Tabuk achukjak. Tini minister wngkha. Je borok TSF khainang khainang tini minister wngkha. Bini somoyo TSF khainairokno o Madhobari Chowmuhani police bai kokjago. Ambulance ni tikhlaiwi chini bororok bujago. Tamo kok saka NC Debbarma, o Tiprasa hamjaknai, o hani kok sanai rok. Chwng Tipraland ni birudde ya. Ang kono dino Tipraland ni birudde ya. Jokhon communist 25 bochor ni sasono aro no hoite yoknani bagwi jokhon te jottono wngkha, ang bo jail ni yogwi jokhon phaimani yagulo, chwng jokhon te ekta kwtal sorkar tubui kaisa kaham da chini dophani bagwi hinwi uansuk phuru ang bo uansukha. A jorao no tai onino party wngwi mayani jorao no kaisa slogan phai sok phaikha. A slogan no tamo wngkha, "Cholo paltai." Cholo paltai hwnkhe paltai no, paltogwi no khibchinai chwng. Aboni bagwi no thanai bini assembly nirbachono ang bo Biswaketu no dasi no vote rwo. Paltok bai sinai khe paltoknai aro dopha se hamjago hwnkhe kaiba. Ang aro nini party no torjakya. Ang aro nini party no naiya. Ang dophano hamjagwi, hano hamjagwi, hani bagwi borok chirok khogo hinwi se ang bo vote rikha. Kintu tini tamo wngkha? Tini tamo wng? Aphuru sao chwng Bidhan Sabha o jodi thangwi mankha khai, prothom je dine assembly achugo, a dinano chwng Tipraland ni kok tisanai, bill pass khainai hinwi. Tipraland de wngkha. Boro thangkha, 3 bosor wngwi tongo. Thanai November o 14 tarikh o Jharkhand o aro kaisa Bidhan Sabha kaisa resolution pass wngkha. Aro Adibasi rokni bagwi separate sorno state khailainani bagwi kaisa assembly pass wngkha. A chini oro khai je borok rok Tipraland, Tipraland, o hatai kotor tola o, o holong kutungo, pis kutungo, langtingwi kasunai rok khai tini thaisa kok saliya. Tini borok saka Tipraland mankha, o simna amchaio, ani Borkathal Esrai amchaio bo mankha hini wak kotor rathalai chuak hini mwsalaikha, kham tamkha, abir simlaikha. Tabuk Tipraland de wngkha. Tabuk sabo kaso, kasumai tini nwng no minister, nwng no MLA, nwng thani no police. Tabuk sabo kasu norok no? Sabo kaso? Kasumai kwrwi, asol khe borok phor khaiya. Tabuk khai tamo wngkha, aborok khe barsi rikhe de. SC tongo, oro nini OBC tongo, bibonno tongo. Borok rok khai baire porina thangkha, B.Ed ni porina thangkha hingkhe khai scholarship rok borok jotono mano. Borok kono problem kwrwi. Chini Tiprasa jara ST hinjaknai rok baire B.Ed porina rok scholarship paya, stipend maya. Nwng de dophano hamjaknai, hano hamjaknai. Nwng tribal welfare minister wngwi tongthai, o Tiprasa tangwi scholarship maya, tangwi stipend maya. Aboni jobab salsa Tiprasa rok sannai. Aboni jobab sikla rok, swrwngjak rok, rwng kwrwng rok salsa sannai. Aboni bagwi Tiprasa sikla sikli rok tiyar wngwi tongo, takhuk rok. Ang sanani naio, Tipraland ni birudde chwng khaiya, khainani bo kok ya. Chwng Tipraland naio, kintu omtwi Tipraland no naio, je Tipraland Agartala ni Krishnanagar, Bonomalipur, Abhaynagar, Nandanagar, Rajbari, morokno khobino chwng naio. Omorok bo ni include khaidi. Nangkhai bo Hobigonjoni Saksori tongo, Kalairo tongo, Bisomoni para tongo, abo bo dadi. O Kumillani Kutbari, Lalmaino bo dadi. Tabuk bo Kumillani Cantonment ni je bazar, abo tabuk bo Tipra bazar hinwi kotorma signboard swijak tongo. Parbatya Chottogramni Khagrasori. Srimongolni Dunusora, Bisomoni Para, Kalenga, aborokno dadi, hari abono jotono tiyano. O Mizoramni Mamit district, ar to Rengdil rajani pukhri tongo, Mizo kok bai khe Rengdil hino. Abono daphaidi, o Silchoro chini borok tongo, abono daphaidi. Greater Tipraland ni bagwi choba khailai phaidi. Aro tai IPFT, omuk T hini salai lak kwrwi. Thansa wngdi. Bubagra ba sano sakable. Phadi. Dophani bagwi khe chwng thansa wngwi bwchalaiyano, ek wngwi bwchalaiyano. Aro tai kunu, tai kosi kwrwi. Omo sakha hwnkhe no tamo bubagra chaya. Rang bago. Rang bago hoti bara sipa bata noro phayo. Bini aro bo bai sikok hai khe raja da sikok. Raja bo bai poramorso khaina naio dophani bagwi. Sutrang, jara dophano tatal sanai, jara dophano thokoknai, borokno sininani jora wngkha takhukrok. Borokno norok ma swrwng, ma sininai. Borok chini dophani kaham da nai, hamya da nai. Kaisa kok borok bai kok tongo chini bura buri sero bagwi sao. Musuk mai chao no hini bera rimani, bera se khlai chasu. Bahai khe bera khlai chakha. Tabuk Tiprasa bura buri sero reka kam khaikha kai khlaina nangla. Kaka nang ta khudi khudi. Thago nang ta khaidi. Ano 30% ni kha kai no, ahaino nini rang bank o account o dajak tingmano. Tape 30% ni kha kai no tei kam khaina nangya bura. Bo jaga sogwi cha. Lama ni kam khaikha kai contractor no romgra nai. Bose 5% mari nai. Riri kha hwnkhe contractor kirjagwi riri khaino. Ni a lama pis hamya da khaikha, it hamya bai da khaikha tai nai liya. Ei somosto gothono tabuk choliwi tongo. Ani gaon sabha o Chandpur gaon sabha o borok khoroksa waksa satta mankha. Aboni bisingo manwi twlang thangkha IPFT ni neta. Nono ang satta nai rikha ba, manwi ma twlang sana hinwi twlang thangkha. Borok wngkha dophano hamjaknai, hano hamjago. Mono saka khe Ranjit Debbarma hamya, sai khe rinai tamo comment, Ranjit musuk, Ranjit wak, Ranjit bakpar, abo rinai. Karon bo khoksa manwi no khokai sajak kha de. Aboni bagwi no chwng wansugwi chini jotto kisu choba o nokhorna bo samung tangna bo chwng ma wansuglainai. Bubagra bo saka phaidi, jodi dophani bagwi, dophano mwthang tongnani bagwi chwng jotono thansa wngnani bagwi chwng tiyar ma wnglai sinai. Eke chini dophano tai ma maliya. 70 bosor chwng rajniti khlaikha, bibhinno dolni ukologo thangkha, chwng ta makha, kwmate kwmate, komorte komorte wngkha. Onek borok silai bai choba khaimano, tentaio, norok agi o silai bai choba khaiphuru borok kwbangma bwtharkha bra. Botam khainai borok. Onek tentaini tongo, o amchaio tentaini tongo kwbangma. Bo khai tamo khaikha la? Bono tamo khaikha? Tini silai bai choba khlaimani bagwino o Jampui jora, Takar jora, Gabordi, Gulagati jora, Bangladesh ni borok rok aro bothop thupai tongphaimani kirijagwi ma kharbaikha. Kwbangma jagani kharbaikha. Sabo har makha. Sabo har makha. Dorsa khe tubnai, tai dorsa khe bangnai. Chwng tabuk ADC simi se chikon tete jaga no Tipra no khaknai khe bagwi sao. Abo tai maliya na wansarok. Chwng o ADC simi se Tipraland ma khaisinai. Nwng Tipraland khainani kok thik. Neta khaina Agartala tangwi dutala tintala nok tangla. Bongni je neta khoroknwi montri wngnai, bongni nok se Agartala blasa tintala khoroknwi no. Thangwi naila tatala sa khoroksa Abhay Nogoro, ta kaisa Krishna Nogoro. Tipraland no khainai jang Tipraland no norok je sangno jaga tang khe di. Tangwi tangya wi Agartala Omorpuro, Raisabari o, Agartala tongkhe bahai khobor kaham da. Engo ango phero phaiyana, nai phaiyana. Tini gram oncholni lamarok himnani hamliya. Miya Agartala ganani, ei je Debusora ganani kaisa para, kamini siklarok budal da tikhlai lama swlam. Ei oilo obostha, ei oilo 3 bosor ni satonni obostha. Tai sana nangya, norok nijeno nukkhana mokol bai sal brum brum norok nugwi tongo. Tei aboni bagwino takhurok bokhorok chwng Tipra Motha simiya, INPT, tai onyanno jekono party thansa khlaiwi agami dino o hasteni lukurokno, o dophani lukurokno, o dophani bororokno bwtharnani bagwi chaitogwi tongo ebong Maharajani twiphang bai chwng jotono chobao nokhornani bagwi tabuk tiyar wnglai tongo. Norokbo o chobao phaidi, ang kha khlaio. Tinini chini o bazar soba, tai chini saiko je rally mane, o rally o norokbo phaidi. Chwng chini dophani borokno mwthangnani hwnkhe thansa wngwi choba khainani sara tai chini kunu lama kwrwikha. Chwng agio onek kisu no wnglaikha, chwng onek kisu no kullaikha, khoroksa tai khoroksa no sejalaikha, onek kisu khoroksa tai khoroksa no bulaikha. Khe aboni bagwino chwng omo sanani naio je laikhamani kokno chwng tabuk kubui sejalaiwi, walaiwi lab kwrwi chini kok borok bai kaisa no kok tongo. Je wngkha wngwi no thangkha, saui hamnani kwrwi. Saka tiyari bai thangphano khama tiyari tongo. Aboni bagwino tini chwng thansa wngwi INPT, Tipra Motha tei onyanno party jotono chwng thansa wngwi bwskangni chobano tisai tlangnani bagwi, dophano lama phunuk tlangnani bagwi chwng tabuk choba nokhorjak. O chobao norokbo phaidi, mwswk sawino jotono no kha kaham tei hamjakma yapharwi ani kok sama oro mwthangkha, jotono no khulumbaikha, Tipra Motha ayuk lokthung.